Oro chini Borkathal amchaini, chini Sordar kamini takhuk okra khoroksa, bini norok nukkhana, bini nok belai hamya. Sal kwbangma romwi bini obo hai nok kichik michik hor bo tongwi tongjao, kebo chubanai kwrwi. Aboni bagwi chwng o bini nokno chwng nukmani bagwi chwng sama thangwi tongo tabuk. Ja mansak chini je, chini phan parisak chwng bono tin kwtal rok taiwi kaham khe nok tangwi rinai. Lukurok norok nai tongdi, o nok bwswk sitra tei hamya. Bo orono nobar watwi manwi tongwi tongjao, bini kebo kwrwi, sayung suchuk, belai khairokma singcha. Aboni bagwi phaidi chwng bono chubana bagwi, tini chwng chini Sinai Association tai Atisani bodol twi chwng chini amchaini lukurok bai bini nokno sama thangwi tongo, jotono hambai. Wngkha, puilano hambai, chwng tini Simna Division Atisani bisingtwi Borkathal amchaio, takhuk bwsayakni nokno kisa misa chubachu khlaina bagwi chwng phailaikha tini. Bini nogo watwi kwlaikhe watwi phaio, aboni bagwi chwng je mansak Atisani bisingtwi, chwng bini nokno swlamna bagwi phaio. Belai hambai, chwng tini oro chini Borkathal amchaini, chini Sordar kamini takhuk okra khoroksa, bini norok nukkhana, bini nok belai hamya. Sal kwbangma romwi bini obo hai nok kichik michik hor bo tongwi tongjao, kebo chubanai kwrwi. Aboni bagwi chwng o bini nokno chwng nukmani bagwi chwng sama thangwi tongo tabuk. Ja mansak chini je, chini phan parisak chwng bono tin kwtal rok taiwi kaham khe nok tangwi rinai. Lukurok norok nai tongdi, o nok bwswk sitra.